Енӗшпуҫри культура керменӗнче Вӑрмар районӗн ҫур ҫулхи аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Ыттисене тӗслӗх парса тӑракан районти лару-тӑру япӑх мар. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем, вӗсем тӑххӑрӑн, ӗлкӗрейменнине фермерсем саплаштараҫҫӗ. Ҫӗрулми кӑҫал ытларах лартса хӑварнӑ. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме ҫӗр лаптӑкне 90 гектар таран ӳстернӗ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтерет ҫавӑн пекех икӗ ҫӗвӗ предприятийӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсем ҫӗрсене тара панипе тупӑш тӑваҫҫӗ. Ҫапла район хыснине ҫулталӑкра 742 000 таран укҫа кӳме пулать терӗҫ ларура. Халӑха пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене те вырӑнтах татса пама тӑрӑшрӗҫ. Ӑҫта ҫул сарса ҫитереймен, ӑҫта сусӑр ачаллӑ ҫемьесене ҫурт-йӗрпе тивӗҫтереймен. Ҫакӑн пек йывӑр ыйтусене халӑх умӗнче каласан ӗҫ-пуҫ вырӑнтан хускалаканччӗ. Вӑрмарсен ку тӗлӗшпе халь йывӑр килес ҫук. Вӗсен халь пурне те йышӑнма пултаракан кермен пур. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арена Гавилян.